Bia kä mal kä Nuɛr Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ tëëkɛ lɛr mi bia run pal piny kɛ jɛ go̱o̱rɛ jɛ wä di yɛn lar ni diaal kɔn ti rɛy wec kä Gambela ni kɔn la Nuɛri kɛ kui̱ kä mɛ naan ɛn lɛr rɔɔdɛ. Mi ji̱ ram mi ji̱ dit kä channel bi go̱o̱r ji̱n bi nyuak ni kɔ̱kiɛn kɛ go̱o̱r kɔn wä kɛn lɛr diaal bi kɛn cup kɛn kɔn kɛ pɛl. Ca lat ni ɣöö cua ri̱ŋ ɛn ba kok yɛ cam rɛy wec kä Gambɛl. Kiɛ mɛn ba kok yɛ ɛ buny kɛ ɣöö ca lat ɣöö kä ri̱ŋdun kɔn tin ten gua̱th mi wa ca kä luɛŋ. Go̱rɛ ji̱n bi lar na, banɛ wä thi̱n. Ca lɛ lat ni ɣöö cua rɔ mi̱th kɛ ri̱ŋ ɛn ba kok yɛ kä New Land. Ca lat ɣöö ca jɛ luɛŋ ɛ bɛr, wä län yɛ Nuɛr tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö ci kɛn bi kɔk kɛ ri̱ŋ ɛn ba kɔk. Ri̱ŋ ca luɛŋ ɛ bɛr la̱rä jɛn ɛ diaal tin te kɛ thukni kɛ ɣöö bi kɛ ruac ɛmɛ bi kɛn kulɛ liŋ kɛ ɣöö ca go̱r dɔ̱ŋ tëëkɛ riɛk mi dee tuɔɔk kä gaat Nuɛri kɔn te rɛy wec kä Gambela kä New Land. Yɛn ɛ diaal kɔn ɛ tekɛ hoteli kiɛ tekɛ guäth kɔn ɛn cam kɛ kuan thi̱n go̱rɛ jɛ ɣöö to bia liŋ ɛ gɔaa. Kɛ ri̱ŋni kɔn te kä New Land, cuarɛ kok thi̱n, kɛ kui̱ kɛ ɣöö guic kɛ jɛ ɣöö kɛn ɛ wa ca kɛ luɛŋ ca lat. Ŋäc kɔn riɛk tin kɔn la̱t kɛ rot rɛy wec kä Gambela ɣöö ɛn kä riɛk kɔn la̱t kɛ rot yɛn, bikɛ wecdan bi kɛn ɛ yar. Kɛ ɣöö ji̱ tɛr, wa kɛn, ci kɛn a go̱r dɔ̱ŋ nɛy tɔ̱ dee kɛ tëk la kɛn nɛy diaal guic lo̱ kɛ yɛn nɛy dee li̱w ni kɛn. Go̱r jɛ ɣöö yɛn nɛy diaal kɔn in te wi̱ni kiɛ tin te rɛy wec kä Gambela bia run la lär kɛ ɣöö ci riɛk ɛmɛ cɛ bi tuɔɔk. Go̱r jɛ bia nɛy diaal bia kɛ la lär, kä bia jɛ go̱r ɣöö bä kä ri̱ŋ tɔ̱tɔ̱ ba kɛ thɛm. Kɛn diaal kɔn di la doctor tin nhɔakä jɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ri̱ŋ dee ŋa̱c ɣöö ri̱ŋ mɔ ruŋ ko dee jɛ cam kiɛ cɛ ruŋ ko dee jɛ cam bia kɛ thiec kiɛ dee kɛ thɛm kɛ ri̱ŋ tin ba nööŋ kä New Land. Go̱rɛ jɛ dee yɛn ɛ guic, kɛ ɣöö guäth kɔn nak, ley tɔ thi̱n kiɛ nak kɔɔk thi̱n, la ca lat ɣöö to ca kɛ luɛŋ. Ɛn ram mi nhɔk ɣöö to bɛ mɛn daan ɛn gua̱a̱n go̱o̱rkɛ dee tekä community bɛ jɛ la lɛt a go̱o̱r ɣöö bɛ doctor in kɔn la ri̱ŋ tɔ la ka thɛmkɛ kiɛ gua̱th in na̱k kä thi̱n ba jɛ ŋa̱c na̱k kɛ gua̱th in diɛn. Go̱rɛ jɛ di yɛn kɔk kä ri̱ŋ in kɔn la ri̱ŋ Nuɛri kiɛ mi tëëkɛ yaŋ mi ca näk kä thuk naan in kun a la kɔk thi̱n ɛ Nuɛr. Nyin gua̱th dan bia kɔk thi̱n. Ɛn tɛm nɛmɛ, ruɔ̱n dɔ̱diɛn kiɛ cäŋ dɔ̱diɛn kä ci ji̱ tɛɛran ci kɛn go̱r ɣöö to bikɛ kɔn moc kɛ riɛk kɛ tin kɔn lät kɛn kɛ. Kɛn ji̱ tɛɛran ci kɛ riɛk kɛ ti ci kɛn kɛ rial kɛn wal. Ci kɛn go̱r ɣöö bikɛ kɔn bath. Duŋni ɣöö kɔn Kuoth tëë kɛɛl kɛ kɔn, cɛ bi tuɔɔk. Ŋäc kɔn ca kɔn näk kä bathni, ca kɔn näk guäthni ti ŋuan, na̱k kɛ gaat kɔn, mani kɔn, gua̱ni kɔn, thilɛ ram mi palkɛ. Ɛn nɔmɔ kä jɛn ɔ ci kumɛ cɛ ri̱t. Ɛn tämɛ ɛn lɛrɛ ca nuŋ kä jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, ɛ jɛn ɣöö ɛ raan ci ko̱k kɛ ri̱ŋ kiɛ nup, ɛn gua̱a̱th ɛmi. Go̱rɛ jɛ bia jɛ liŋ ɛ gɔaa. Kɛn diaal ti go̱rɛ jɛ ba kɛ thɛm, mi tëëkɛ kɛ thɛm, ba kum ba jɛ thiec kɛ ɣöö mi tëëkɛ kɛ thɛm ba kɛ thɛm. Kɛ ɣöö ci raan ci jɛ lɛ bi wä bɛc, cu mɛn pi̱w ti kɔn math kɔn kɛ. Kɛn pi̱w ti kɔn math kɛ cikɛ ni ti kɔn in jiöm, Kiir, kiɛ in di̱i̱t. Dɔ̱ŋ derɛ tekɛ wäl bä mi dee kɛn wä la̱th kä päl luny kɛ kui̱c mi kɛ ɣöö derɛ kɛ ɣöö kɔn diaal mäth kɔn yiër, wäni piny. Dee gɔaa bä ɣöö to dee jɛ ŋa̱c ɣöö ɛŋu mi lät kɛn kɛ kui̱c ɛmɔ. Yɛn ɛ kɔn la Nuɛri bia ruac ɛmɛ bia jɛ thöp kiɛ bia jɛ naŋ rɛy nɛɛni kɔn diaal kɔn nhɔakä jɛ dee lär ti dee kɛ liŋ. Kɛ kui̱ kɛ ɣöö ci kɔn go̱r ɣöö tëë riɛk mi bi tuɔɔk kä nɛ kɔn. Mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ji̱n, bi subscribe kiɛ bi nyuan nɛy kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi yɛn lär kɔn bä, kä nɛ kɔn bi yɛn kula liŋ kɛ mal, bia tekɛ mal.